Тағы бір чемпиондар тәрбиелейтін іргелі оқу орындарының өкілдері сахнада. Қазақ құрамасы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті Астана қаласы. Қазақстанның 14 облысын құшақ жая қарсы алған Астана. Сәлем! Қазақстан, еліме шақырады. Welcome. Қазату құрамасы жаңару маусымында. Жаңару иттің балдары. Мынан қара. Түрлерін қара. Оның бәрін шашып. Төгіп. Сахнаға қалай шығып алған десеші болар. Иттің балдары. Ағай, сіз кімсіз? Мен осы университеттің деканымын айналайын. Мүмкін декан шығар. Я, екеуін шатастыра берем, таныс болыңдар. Бізге сонау Германиядан практикаға келді. Альферт және Альберт. Альферт және Альберт екен. Where is this? Кто это? Кімсіңдер дейді? Бауыржан, Рахымжан, Мәншік. Мәншік? Да син дизе казахын мәншүк, да син дизе казахын най-най вирген ақыл! Ә, о мәншүк емес, о басқа мәншүк тұқтандар, әй, қайда кеттіңдер! Маусым ашар бүгін елордамыз Астанада, жайдарлы жастардың басын қосты етсін аға, а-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 
Ұлттық спорт төрағасы, ел мақтанышы Бекболат Тілеуханов ағамыз көшеде. Дұғарындар, Қазақтың кең байтақ жерінде не жетпейді осы сендерге? Тепсе темір үзетін жігіт емессіңдер ме? Көшенің қақ ортасына төбелесіп. Кезінде хәкім абай былай деген екен. Біріңде қазақ, бірің дос, көрмесеңістің бәрі бос дейді. Бұны мен емес, бұны абай айтқан. Төбелескенше қазақша күресіңдер. Күрес дамытайық. Ләң ойнаңдар, ашасын ағасындар, ой бар келді. Жалпы, құрмет достар, көбінесе көшеде байқамаймыз, ұрылар белгілі бір операцияны топтасып, яғни бірлесіп жасайды. Сонымен қаламыздың көшелерінің бірінде. Саламатсыз ба, Абай көшесіне қалай өтіп кетсем болады? Алдыңызда көше Абай көшесі. Алло? Я, барат. Достар, көрек, парашютист ағамыз өзінің отбасында. Я, анашым, әкеміздің, үйкеміздің сөңкелеріміз ауысып кетті. Мектепке барып сөңкімді ашып қалсам, ішінен парашют шығар. Әке, сізге не болған? Парашютты бір тартам. Математика кітабы шығады. Екі тартам қазақ тілі кітабы шығады. Үшінші тағы бір тартам күнделікті ашық барасам балам. Географиядан екі алыпсың ғой, неге оқымайсың сабақты? Әке, күнделіктің арғы бетінде математикадан 5 алып едім ғой, көрмей қалдыңыз ба? Үлгірмедім ғой, оның бәрін қарап отырмын. Құрметті достар, жаңару маусында Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті Қазату құрамасы Астана. Астана. Жастығымның қаласы. Қазату құрамасы Қазақ агротехникалық университеті басшылығына алғыстарын білдіреді.